İkinci Dünya Savaşı'nın en şiddetli geçtiği seneler. Almanların Avrupa üzerindeki işgali ve baskısı bütün gücüyle sürerken savaşın seyrini tamamen değiştireceği düşünülen bazı belgeler dünyanın öbür ucundan son derece gizli bir şekilde SS örgütü lideri konumundaki Almanya'nın en korkulan insanı olan Heinrich Himmler'e iletilir. Antik metinlerin aylar süren analizi sonrası ortaya çıkmış raporu inceleyen Himmler hemen Führer'i arar ve ona sonunda bekledikleri anın geldiğini, 1000 yıllık Alman İmparatorluğu hayalinin gerçek olmasını sağlayacak kaynağı bulduklarını iletir. Ve gerçekten Himmler ve emrindeki bilim adamları buldukları bu bilgileri hayata geçirmeyi başarmış olsalardı, bugün yaşadığımız dünya tamamen farklı bir yer olacaktı. Yoksa çoktan geçirdiler mi? Gerçeği Bula hoş geldiniz. Hitler'in partisi Almanya'da gücü ele geçirirken ve ideolojilerini yayarken kullandıkları çok önemli bir metot vardı. Aryan ırk, üstün ırk iddiaları. Ve bu propagandanın başında ise Führer'in en kilit adamı olan Heinrich Himmler vardı. Kendisi tarihin gördüğü en çarpık, en manipülatif karakterlerden birisi olarak yaşadığı dönemden binlerce yıl önce Romalı tarihçi Tacitus'un meşhur eseri Germania'yı neredeyse kutsal bir kitap olarak halka empoze etmiş ve Alman ırkının ırkların en üstünü, en safı ve en yücesi olduğu fikrini halka işlemiştir. Hatta SS üyelerinin bu kitabın Himmler tarafından yazılmış versiyonunu okumaları zorunlu tutulmuştur. Tabii kitabın orijinal versiyonu Himmler'in gizli kasalarında saklanıyordu ve halk ile paylaşılmıyordu. Neden mi? Orijinal Germania kitabında Tacitus, Germen halkından aslında Himmler'in bahsettiği gibi yüce olarak bahsetmez. Evet, onların iyi birer savaşçı olduklarından, sıkı aile bağları olduğundan bahseder ama aynı zamanda Roma ile kıyaslandığında barbar bir kavim olduklarından da ve aşırı alkol tüketiminden sürekli sarhoş dolaşmalarından da bahseder. Yani klasik bir tarihi araştırma kitabıdır. Hatta Tacitus dışındaki başka Romalı tarihçiler ve yazarlar, ki bunların arasında Julius Caesar da vardır, Cermen ırkından vahşi hayvanlardan farksızlar diye bahsederler. Tabii ki Roma'nın düşmanlarına karşı böyle yaklaşımlar normal. Ama gerçekten Germen halkları ve Roma kıyaslandığında Germenler basit bir kabile olarak kalıyorlar. Fakat Himmler bu bilgileri halk ile paylaşmaz. O kitaptaki sadece güzel noktaları alır, abartır, kutsiyet atfeder ve halka empoze eder. Halbuki insanlar kitabın orijinalini bir okusalar tüm büyü bozulacaktı. Ama işte kimsenin işin arkasında yatan gerçekleri araştırma huyu yok. Bu günümüzde bile böyle. Neyse, Himmler'in üstün ırk takıntısı aslında haybeye bir düşünce değil. Himmler her daim ezoterik bilgilerin ve kadim ırkların saplantılı bir takipçisi olmuştur. Ve partisi Almanya'nın yönetimini ele geçirip sınırlarını büyüttükçe SS'in sınırsız gücünü kullanıp dünyanın dört bir yanında bu gizemleri arayacak ekipler kurmuştur. Özellikle de Tibet ve Hindistan bölgesine yoğunlaşmıştı. Bunun da son derece önemli bir sebebi vardı. Himmler okuduğu kitaplarda geçen bir kadim teknolojiyi arıyordu. Tanrılara uçma yetisi veren gizemli araçlar olan vimanalar. Himmler destanlarda geçen bu aracın arkasında yatan teknolojiyi anlamıştı ve Almanların bu teknolojiyi yeniden geliştirmesi halinde savaşın gidişatını geçtim, tüm dünyanın kaderini değiştirebileceğini biliyordu. Ve ne mi oldu dersiniz? Almanlar gerçekten bu teknolojiyi geliştirdiler. Antik Hint destanları olan Ramayana, Mahabharata ve dini metinler olan Vedalar, Upanishadlar bize ilginç bir aletten bahseder. Tanrıların araçları olan vimanalar. Sanskrit bir kelime olan vimana, ölçülerek yapılmış olan, ölçülmüş geçiş gibi anlamlar taşır. Ve destanlarda karşımıza son derece ilginç bir anlatım ile çıkar. Tanrıların hem dünya üzerinde bir yerden bir yere gitmek için kullandıkları, hem de bu dünya ile gökler arasında ulaşım için kullandıkları kutsal bir araç olarak. Ramayana destanında bu araç ve özellikleri bize şu şekilde anlatılır. Ravana'nın kutsal aracı olan Pushpaka Vimana, tanrılar tarafından yapılmış kutsal bir araçtır. Güneş gibi parlayan altından kaplaması ile bu göz kamaştırıcı araç sahibinin istediği yere son derece keskin manevralar yaparak rüzgar gibi hızlı bir şekilde gider. İç hacmi ona binecek kişilerin sayısına göre değişir ve hepsini taşıyabilir. Göklerin kralı, Ravana, yüceden, uçar vimanası parlak ışık demden, güneşle yarışır parlak ve azametli, Lanka'nın üstünde dönerken gayretli. Mahabharata destanında ise vimanalar karşımıza Arjuna'nın göksel yolculuğu hikayesinde çıkar. Arjuna, tapınağı ziyaret ettiği bir gün tanrılar tarafından bir görev için çağrılır ve bir vimanaya binerek göksel kata doğru taşınır. Musa'nın göğe çıkışı, Ezekiel'in göğe çıkışı,
Enok'un göğe çıkışı. Hepsinde bir araç ile göğe taşınan tanrıların elçisi motifi birebir aynıdır. Arjuna, Indra'nın Vimanası ile bazı göksel krallıkları ziyaret ederek çeşitli tanrı ve yarı tanrılar ile görüşerek onlardan özel silahlar alır ve bazı savaş taktikleri öğrenir ve yine Vimana ile dünyaya geri döner. Arşa yükselir Arjuna'nın arabası. Krishna yanında doldurur umutla yarası. Savaş meydanında çınlar tekerleri. Dost düşman seyreder gökten gelenleri. Göklerin ötesine yolculuk ederken Dharma'yı ararlar adalet peşinden. Çelikten daha sert, rüzgar gibi hızlı Arjuna'nın arabası. Korkusuz ve ızdıraplı. Destan bize çeşitli Vimanalardan bahsetmeye devam eder. Hatta neredeyse tüm tanrıların kendilerine has Vimanaları vardır. Bunlardan birisi de Krishna'nın Vimanası olan Sudarshana'dır. Onun en belirgin özelliği ise bu Vimana'nın göksel savaşlarda kullanılan bir araç olmasıdır. Şimdi size 2 örnek daha verip şaşkınlığınızı zirveye çıkaracağım. Bunlardan ilki destanlarda geçen Asura Vimana denilen uçan araçlar. Evet, diğerlerinin aynı mantığına sahip fakat büyük bir fark var. Bu araçları kullanan varlıklar destanlarda Asuralar diye geçer. Yani günümüz çevirisiyle şeytanlar. Ve destan bunları bir metafor olarak anlatmaz. Gerçekten kanlı canlı bir ırk olarak onlardan bahseder. Şimdi Kur'an videomu izleyenlerin aklında hemen bir ampul yandı. Hatırlarsanız size Kur'an'da geçen göksel hiyerarşiden bahsetmiştim. Hatta cinler denilen topluluğun çeşitli araçlar ile göklere çıkıp melekler denilen varlıkların toplandığı bölgede onlardan bilgiler aldıklarını, fakat daha sonra meleklerin o semaları korumaya başlayıp araçları ile gelen cinleri silahlar ile nasıl yok ettiklerini anlatmıştım. Evet, bunlar gerçekten Kur'an'da geçen ayetler. O gün de size demiştim, bu konulara meraklıysanız ilk okumanız gereken kitapların arasında İbrahimi dinlerin kitapları bulunuyor. Bunu unutmayın. Çünkü bu antik mitler ile günümüz inancı arasında yaşanan geçişe dair size ciddi bilgiler verebiliyorlar. İşte neredeyse aynı anlatım Mahabharata destanında çok daha detaylı bir şekilde Kur'an'dan neredeyse 1500 sene önce yazılmış. Hem de destan doğrudan şeytanlar ile tanrıların savaşını bize son derece detaylı bir şekilde anlatıyor. Son Vimana'mız ise Yantra Purushalar. Aslında bu Vimana'nın ismi değil. Bazı çevirilere ve yorumlara göre onları otomatik şekilde kontrol eden, tam kelime çevirisini yaparsak da makine adamlar anlamına gelen bir kavram. Ama şimdi burada belirtmem gereken bir şey var. Bu kavram aslında Mahabharata'nın modern yorumlarıyla hayatımıza girmiş bir kavram. Evet, destanlarda bazı Vimanaların kendi kendilerine hareket etme kabiliyetlerinden bahsediliyor. Ama bunu doğrudan robotlara bağlamak %100 doğru olmaz. Çünkü dediğim gibi bu destanın modern yorumları ile karşımıza çıkan bir şey. Ve ne kadar doğru ya da yanlış olduğu hakkında bizzat Hindistan Bilimsel ve Endüstriyel Araştırmalar Konseyi gibi kurumlar halen çalışmaya devam ediyorlar. Şaşırtıcı değil mi? Otonom Vimanalar, uzaya çıkabilen Vimanalar, savaşlarda kullanılan Vimanalar ve çok daha fazlası. Üstelik bunlar sadece 2 destandan size verdiğim örnekler. Daha dini metinlere girmedim bile. Onlarda da aynı şekilde bu araçlar tanrıları bir yerden bir yere hızla götüren araçlar olarak defalarca karşımıza çıkar. Hatta Bhagavata Purana metinlerinde devasa bir vimana olan Tripura'dan bahsedilir. Ve bu aslında uçan bir şehirdir. Asuralar, yani şeytanlar diye adlandırılan ırk tarafından kontrol eden bu şehrin gücünü kullanan Asuralar zamanında tanrıların şehirlerine ve hatta dünyadaki insanlara da saldırmaya başlamışlar. Öyle ki insanlık o devirlerde çok ciddi zayiatlar vermiş diye anlatılır. Tüm bunlardan sonra ise Tanrı Shiva evrenin enerjisini içine topladığı okunu bu şehre fırlatmış ve devasa bir patlama ile şehir yok edilmiştir. Daha önce bazı videolarda anlatmıştım, hatırlarsanız bu kozmik okun etkilerini günümüzde atom bombası olarak biliyoruz. Destanlarda da anlatımı birebir o şekildedir. Nasıl ama? Star Wars filmi gibi değil mi? Hint mitolojisi, destanları gerçekten ama gerçekten son derece sıra dışı ve son derece detaylı. Anunnakiler hakkında araştırma yapmak istiyorsanız mutlaka Hindu mitolojisini ve destanlarını okumalısınız. Kozmik düzendeki varlıklar hakkında ve daha önemlisi teknolojiler hakkında size hayal dahi edemeyeceğiniz kadar çok detay verecektir. Üstelik bu hikayelerin yansımalarını ve farklı versiyonlarını İbrahimi dinlerin kitaplarında da görüyoruz. Tufan öncesi kadim çağlarda yaşanmış son derece ilginç olaylar. Bunları zamanla ben de kanalda ele alacağım. Ama Babil Kulesi videomu izlediyseniz neyden bahsettiğimi daha iyi anlamışsınızdır. Tüm bu alakalı videoların linklerini açıklama kısmına bırakıyorum, unutmayın. İşte demin anlattığım ve eminim benim kadar sizi de şaşırtan bu destanlar ve dini metinler
Heinrich Himmler'i de şaşırtmıştı ve SS'e bağlı büyük bir ekibi bu olayın en derinine inmesi için kurmuştu. Nazilerin en büyük sırlarından birisi olan Ahnenerbe Enstitüsü. Ahnenerbe. Bu arada telaffuzunu yanlış yapmış olabilirim. Yani ataların mirası anlamına gelen son derece gizemli ve aynı zamanda karanlık bir topluluk. Heinrich Himmler bu enstitüyü SS'in içinde kurarken iki farklı amaç için kurmuştu. Birincisi vitrin olarak kullanılan kısmı. Yani Almanları yalan yanlış bir şekilde gazladığı üstün Alman ırkı ideolojisi ile ilgili Cermenya gibi eserlerin bulunması ve onların propaganda amacıyla kullanılması. Bu dediğim gibi işin vitrin olan tırt kısmı. İşin derin kısmı ise size demin bahsettiğim gibi dünyanın dört bir yanına yapılacak araştırma seferlerini düzenlemek ve neredeyse bütün mitlerde, destanlarda geçen kutsal ya da mistik aletleri ve bilgileri toparlamak. Ve bunlardan bazılarında özel ritüeller için Nazilerin ezoterik örgütü olan Thule ile paylaşmak. Bunu öyle küçük bir proje gibi düşünmeyin. Himmler'in emriyle bu ekip Süleyman'ın mühründen tutun İsa'nın karnını deştiği söylenen Kutsal Longinus mızrağına kadar, efsanevi Agartha, Şambhala şehirlerini bulmaktan tutun, savaşlarda kullanmak için antik çağ teknolojilerini aramaya kadar aklınıza hayalinize gelmeyecek tüm ezoterik, mistik ve mitolojik nesneleri ve bilgileri aramaya adanmış bir grup. İşte 1000 yıllık Alman İmparatorluğu'nun mistik yanını temsil eden bu grup, gerçekten de dünya çapında binlerce el yazması kitabı ve yüzlerce ilginç nesneyi Himmler'e getirmeyi başarır. Ve bunlar Naziler tarafından ele geçirilen topraklarda gizli kütüphanelerde ve depolarda saklanmaya başlanır. Kara Güneş Tarikatı videomu izlediyseniz orada da bu karanlık ideolojinin farklı bir yanından size bahsetmiştim. Söylenir ki dünya çapında aranan bu maddelerden birisi de kırmızı civaymış. Şimdi buradaki bilgiler demin verdiğim vimanalar kadar net değil ama sonucu dinlediğinizde doğruluğuna birlikte karar verelim. Tibet'te bulunan antik kütüphanedeki Sanskritçe el yazısı parşömenleri inceleyen Ahnenerbe'nin karşısına ilginç bir madde çıkar. Tanrıların sıvısı olarak nitelendirilen civa. Ama daha spesifik olmak gerekirse kırmızı civa. Şimdi civanın gerçekten binlerce sene boyunca her daim antik toplumlarda tanrıların sıvısı, sırrını sadece onların bildiği metal olarak adlandırıldığını biliyoruz. Hatta bu hikayelerden en iyi bilineni Çin'in ilk imparatoru olan Qi Shi Huang'ın başına gelenlerdir. Kendisi tanrılar gibi ölümsüz olmak için her gün sıvı civa içmeye başlamış ve doğal olarak beyin sinirleri eridiği için delirerek ölmüş. Hatta mezarında bile civadan akan nehirler olduğu söylenir. Şimdi hikayeyi basit şekilde ele alırsak vay salak deyip geçen çok olabilir ama bu yanlış bir yaklaşım. Birincisi burada kadim Çin'i birleştirip o devrin devi haline getiren adamdan bahsediyoruz. Yani son derece zeki bir adam olmak durumunda. Düşünmemiz gereken diğer şey ise bu adam neden civa ve tanrılar ilişkisine bu denli takmıştı? Şimdi göksel tanrılar motifi sadece Mezopotamya kültürlerine ait bir kavram değil. Tanrılar ve uzaylılar, melekler ve uzaylılar videolarımda size konu hakkında son derece detaylı bilgi vermiştim. Dünyanın her yerinde tüm kültürler aynı eski inanışa sahiplerdi. Göklerden gelen üstün meziyetleri olan tanrılar motifi. İşte bu inanış antik Çin'de de karşımıza çıkıyor. Misal, bilgeliğin ve icatların bir nevi tanrısı sayılan Fu Xi, insanlara tarımı, çiftçiliği öğreten göksel karakter Shen Nong gibi bir takım göksel yarı tanrı efsaneleri Çin inanışında ve kültüründe de karşımıza tıpkı dünyanın diğer yerlerindeki benzerleri gibi çıkar. İşte civa nedense hem Çin, hem Hint, hem de Güney Amerika medeniyetlerinde sürekli karşımıza sırlarını ve antik tanrılar ile bağlantısını anlayamadığımız bir şekilde çıkar. Hepsi bu metale büyük önem atfetmişler ama tam olarak neden kullanıldığı, neden bu kadar önem verildiği bilgisi günümüze ulaşamamıştır. Misal, Teotihuacan şehrinde Güneş Piramidi'nin alt katmanlarında civa kanalları bulunduğunu size bu videomda anlatmıştım. Eski videoları izlemeyi unutmayın. Diyorum ya, kanaldaki her video birbiriyle bağlantılı bilgiler içermekte. Benzer şekilde Hindu mitlerinde de civa Shiva'nın sembolüdür ve hem şifa çalışmalarında hem de simyacılar tarafından ölümsüzlük iksirinin yapımında kullanıldığına dair bilgiler vardır. İşte Çin İmparatoru da bu gibi bilgilere erişiminden dolayı bu sıvıya kutsiyet atfedip onu bilinçsiz şekilde kullanarak kendi ölümüne neden oldu. Fakat Himmler'in elinde şu an elle tutulur iki nesne vardı. Tanrıların gökyüzünde seyahat etmesini sağlayan uçan cisimler ve yine tanrılara ölümsüzlük veren ve onların teknolojileriyle özellikle de vimanaların çalışmasıyla özdeşleştirilen bir madde olan civa ya da kırmızı civa ile ilgili rivayetler ve metinler. Peki Himmler sizce bu bilgiler ile ne yaptı? Ben size cevabı vereyim.
o devrin fizik kanunlarına meydan okuyan bir araç yaptı. Polonyalı gazeteci yazar Igor Witkowski 2000 yılında Wunderwaffe hakkında Gerçekler adlı kitabını kaleme alır ve bize Nazilerin gizli deneylerinden bahseder. Yazar Witkowski, Himmler'in liderliğindeki SS'lerin Polonya'nın güneybatısında bulunan Wenceslas madenlerinde gizli bir askeri üs kurduklarından bize bahseder. Ve Doğu'nun antik metinlerinden gelen bilgiler ile burada son derece sıra dışı bir aletin inşa edildiğini anlatır. Die Glock, yani çan olarak bilinen nesne. Sadece Witkowski de değil. Gazeteci yazar Nick Cook, Sıfır Noktasının Peşinde adlı kitabında ve Joseph Farrell'de SS Çan Kardeşliği, Nazilerin inanılmaz gizli teknolojisi kitabında bize bu çan denilen nesnenin özelliklerinden bahsederler. Anlatımlara göre Vimanaların tasarımları baz alınarak dizayn edilmiş ve çan şekline benzediği için ona çan adı verilmiş. Yazarlara göre bu nesne, içindeki yüksek hızlarda dairesel dönüş yapan civanın yarattığı elektromanyetik enerji ile yer çekimine karşı koyabiliyormuş. Hatta araştırmalar tamamlandıktan sonra ileri testlerin Henge adı verilen tesiste ve tam olarak bu noktada yapıldığı da bize anlatılanlar arasındadır. Çanın kontrolsüz şekilde uçup gitmesini engellemek için bu yapıya zincirler ile tutturulduğu ve deneylerin bu şekilde yapıldığı kitaplarda geçen bilgiler arasında. Fakat tüm bu tesisler Nazilerin müttefikler tarafından yenilgiye uğraması ile son derece hızlı bir şekilde boşaltılmış ve kimi araştırmacılara göre tüm bu bilimsel çalışmalar kutup bölgesindeki gizli üslere taşınmış ya da Avrupa'nın çeşitli yerlerinde gizlenmiş yeraltı tesislerine saklanmış. Kulağınıza uç teoriler gibi gelmesin. Günümüzde bile Avrupa'da sağda solda gerçekten Nazi döneminden kalma depolar bulunmaya devam ediliyor. Şimdi olayın bu kısmının çok net olmadığını tekrardan belirtmek durumundayım. Çünkü demin bahsettiğim 3 yazar da kaynak olarak Almanya savaşı kaybettiğinde sağa sola dağılmış raporlardan yararlandıklarını söylemiş olsalar da bu raporları resmi olarak yayınlamamışlardır. Bu sebepten Nazilerin yaptığı bu Die Glock hakkında net bir güvenilir bilgi mevcut değil. Ama dediğim gibi doğuya yapılan seferler ve oralardan kadim bilgilerin getirilip ciddi şekilde incelenmesi son derece gerçek. İşleri ilginç hale getiren ise aslında Nazilerin yıkılmasından sonra Amerika'da yaşanan olaylar. Malumunuz o dönemlerde neredeyse tüm Alman bilim adamları savaş sonrası Amerika'ya götürülmüş ve orada bilimsel çalışmalarını yapmaya devam etmişlerdir. Amerika'yı Ay'a taşıyan Saturn V roketlerinin mimarı ve dönemin NASA Başkanı Wernher von Braun aslında o dönemlerde Almanya'dan gelmiştir. Hatta Nazi Partisi'nin üyesidir. Uzay tıbbının babası Hubertus Stronghold, roket bilimci Kurt Debus ve daha nicesi. Hepsi Nazi Almanyası sonrası Amerika'nın teknolojik atılımında rol oynamış insanlar. İşte tam da bu senelerde karşımıza ilginç bir teknolojik gelişme çıkıyor. Amerika'da görünen UFO vakalarında bir anda patlama yaşanıyor. Özellikle de Nevada 51. bölge civarlarında ve Kirkland hava üssü gibi yerlerde. UFO'larla ilgili kafaları karıştıran şöyle bir bilgi var. Aslında hepimizin sık sık dile getirdiği uçan daire teknolojisinin uzaylılar ile alakalı olmadığı düşüncesi artık iyiden iyiye yer etmeye başladı. Hatırlarsanız size uzun zaman önce Paul Bennewitz vakası diye bir video yapmıştım. Orada Paul'un Kirkland hava üssünün etrafında uçan UFO'ları askeriyeye rapor etmesinden ve sonrasında o araçların aslında Amerikan Hava Kuvvetleri'ne ait deneysel araçlar çıkmasından bahsetmiştim. İşte benzer şekilde aynı dairesel araçlar 51. bölge üzerinde de sık sık kendilerini göstermekte ve tıpkı Vimanaların yaptığı gibi keskin hareketleriyle yüksek hızlarda seyahat etmekteydiler. Bu şüphe de beyhude yere değil. 1989 yılında Amerika'nın Nevada'da bulunan 51. bölge olarak bilinen gizli tesisinde bir mühendis olarak görev yaptığını söyleyen Bob Lazar, seneler boyunca bölgede yapılan gizli deneyler ve uzaylı müdahalesi hakkında bilgiler vermiştir. Onun iddialarına göre tesislerde element 115 denilen bir madde ile anti yer çekimi araçları yapılabiliyormuş ve uçan daire olarak gördüğümüz nesneler aslında tamamen tersine mühendislik ile yapılmış Amerikan araçlarıymış. Şimdi tabii ki bunları ilk duyduğumuzda kulağa uç fikirler olarak, komplo teorileri olarak gelmesi normal. Fakat şöyle bir ilginç durum var. Biraz önce demiştim, Paul Bennewitz olayında tarif edilen uçan dairelerin Amerikan Hava Kuvvetleri'nin deneysel araçları olduğu resmi olarak ortaya çıkmıştı. Bob Lazar olayında da adamın 1989 senesinde bahsettiği element 115 aslında gerçekten Moskovyum denilen bir elementtir ve 2003 senesinde üretilmiştir. Şimdi daha öncesinde element 108, 109 diye gittiği için Bob Lazar'ın bunu salladığını iddia edenler var ve yaklaşımları da doğru. Sonuçta nasılsa bu sırada element 115 de gelecek. O çok gelişmiş varlıkların ürettiği bir şeydir diye yediririm, kim ne anlar ki demiştir diye düşünenler olabilir.
Fakat Bob Lazar spesifik olarak bu maddenin anti-yerçekimsel etkilerinden de detaylıca bahsetmiştir. Ama dediğim gibi onun iddialarına şüpheyle yaklaşmakta fayda var. Çünkü doğrulanması malum sebeplerden ötürü yapılamayan iddialar. Fakat uçan daire konusunun tarihini incelediğimizde aslında Alman mühendislerin Amerika'ya gitmelerinden sonra bu cisimlerin sürekli görünmesi olayının bir açıklaması var. Başlarında Rudolf Schirrer gibi tasarımcıların olduğu bir grup Alman Havacılık Dairesi'nin tesislerinde uçan daireler tasarlamakla görevlendirilmişti. Evet, bildiğiniz uçan daireler. Almanlar o dönemlerde mühendislik anlamında diğer dünya ülkelerine göre çok ileri seviyedelerdi. Ve genel olarak Wunderwaffe yani mucize silahlar olarak adlandırılan gizli projeler üzerinde yoğunlaşmışlardı. Buradaki amaç bu süper silahlar ile savaşın ve müttefiklerin sonunu getirip dünya dominantlığını oynamaktı. İşte bu silahlar arasında uçan daireler ve hatta ilk atom bombası prototip çalışmaları da vardı. İşte tüm bu bilgi birikimi hem Dünya Savaşı esnasında gizlice hem de Dünya Savaşı sonrası alenen Amerika'ya kaçırıldı ve bir anda UFO'ların görünmesinden tutun Amerika'nın atom bombası projelerinin hayata geçmesine kadar pek çok atılımı tetikledi. Şimdi elimizdeki tüm bilgileri özetlersek binlerce yıllık destanlarda tanrıların göklerde hareket etmek için hatta başka gezegenlere gitmek için kullandıkları bir uçan cisimden detaylıca bahsediliyor. Nazi Almanyası'nın en güçlü kişisi derin devlet diyebileceğimiz Heinrich Himmler çok ciddi bir insan gücünü bu bilgileri ele geçirmek ve Almanya'nın dünya hakimiyeti için kullanmayı kafaya takıyor. Ve bunu da yapıyor. Ondan sonra elimizdeki bilgiler gitgide artık netliğini kaybetmeye başlıyor. Ama Nazilerin uçan daireler gibi sıra dışı mühendislik deneyleri yaptıklarına dair bilgilere ulaşabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi de iddialara göre bu metinlerden alınan bilgiler ile yapılan çan şeklinde bir anti yerçekimi aracı olan Die Glock. Daha sonra savaşın kaybı ile birlikte hem bu teknolojilere ait belgeler ortadan kayboluyor ve hemen akabinde de neredeyse tüm Alman bilim insanları Amerika'nın Paperclip operasyonu ile Amerika'ya getiriliyor. Bu sürecin sonunda da Amerika uzay yarışında, askeri teknolojiler konusunda ve uç bilim araştırmaları konusunda dev atılımlar yapıyor ve bir anda Amerika'da UFO görülme vakaları zirve yapıyor. Bunlarla ilgili araştırma yapan bir mühendis olan Paul Bennewiz bizzat hükümet tarafından manipüle edilerek delirtiliyor ve akabinde adamın gördüğü UFO'ların gerçekten Amerika'nın yaptığı deneysel hava araçları olduğu ortaya çıkıyor. Yine yakın dönemde 51. bölgede çalıştığını söyleyen Bob Lazar isimli bir mühendis alanda anti yerçekimi teknolojiye geliştirildiğini ve uçan dairelerin Amerikan araçları olduğunu iddia ediyor. Tabii ki tüm bu iddialar hükümet tarafından reddediliyor. Tıpkı UFO'ların varlığının sürekli olarak reddedildiği gibi. Ama geçtiğimiz yıllarda senelerce bu fenomenleri reddeden Amerika, UFO dosyalarını halka açarak onlarca UFO görüntüsünü yayınlıyor. Tek fark o görüntülerdeki UFO'lar genelde silindirik şekildeler. Tıpkı Nuremberg videomda size bahsettiğim gibi. Şimdi videoyu sunarken demiştim ya, tüm bunların gerçekliğinin kararını birlikte verelim diye. İşte size soruyorum. Sizce Almanlar gerçekten antik metinlerde geçen bu araçları bir şekilde geliştirmeyi başardılar mı? Sizce Nazilerin çöküşünden sonra Amerika bu araçları günümüzde bildiğimiz UFO'lar olarak geliştirmeyi başardı mı? Sizce Bob Lazar gibi komplo teorisyenlerinin iddiaları arasında bizden saklanan bir gerçeklik payı var mı? Lütfen cevaplarınızı yorumlarda yazın, tartışalım. Benim fikrimi sorarsanız ben Almanların bu teknolojiyi geliştirmeye başladıklarını düşünüyorum. Savaş sonrası bu prototip yaklaşımın Amerika'ya gittiğini de düşünüyorum. Ama sonrasının gelebildiğini düşünmüyorum. Bana teknolojiyi daha fazla geliştirememişler gibi geliyor. Aksi halde şu an her yerde jet uçaklar yerine o araçları görürdük diye düşünüyorum. Tabii bunu son derece gizli tutup teknolojiyi kendilerine de saklıyor olabilirler. Orasına bir şey diyemem. İşte komplo teorilerinin sevdiğim yanı bu. Ne hepsi yalan, ne hepsi gerçek. Aradaki kırıntılardan ana resmi bizim araştırıp bulmamız gerekiyor. Sonuç ne olursa olsun benim esas ilgimi çeken Amerika'nın UFO yapıp yapmaması değil. Binlerce senelik antik metinlerde atom bombası gibi, uçan hava araçları gibi, dünyalar arası seyahat ve uzayda yaşayan ırklar gibi ve hatta yaşanan antik savaşlar gibi bilgilerin olması. Günümüzde hem teknolojik bilgimiz hem de buna bağlı olarak hayal gücümüz son derece geniş. Fakat binlerce sene önce insanların kendilerinden bile binlerce yıl önce yaşanmış olan göksel savaşları bize anlatıyor olabilmeleri için birilerinin bu manzaralara gerçekten tanık olması gerektiğini düşünüyorum. Ve açıkçası böyle bir şeyin olasılığı da beni heyecanlandırıyor. Önümüzdeki haftalarda her zaman olduğu gibi konuyla alakalı videolar yapmaya ve birlikte tartışmaya devam edeceğiz. Ta ki hep birlikte büyük resmi tamamlayana kadar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bir sonraki hafta görüşene kadar kendinize iyi bakın.